Leviticus bung 20. Thumanlouh ziaka gawtnate. Huan Toupan Mosi a houpih a, Israel suante kiangah, Kuapeuh Israel suante laka mi hiam, Israel gama teng gamdang mi hiam, a gila gah Molek pe peuhmah hihlup ngeingei ding ahi. Hiai gama mi tengin suangin a denglum ding uhi. Ka mun siangthou leh ka min siangthou hihnin dinga a gilgah khenkhat Molek kianga a piak ziakin, huai mi tungah ka mai ka gumsak dia, a chipihte lak apan ka sat khe ding hi. Hiai gama miten a gila gah Molek kianga a piak a kitheihmoh bawl ua a hihlup kei uleh, amah leh a inkote tungah ka mai ka gumsak dia, Molek kiangah kei a hon angkawmsan peuhmahte toh a chipihte uh lak apan ka sat khe ding hi. A lak ua angkawm dia dawi aisan siamte leh bawm siamte zuan mi tungah ka mai ka gumsak dia, a chipihte lak apan ka sat khe ding hi. Huaiziakin kihihsiangthou unla, siangthouin om un. Kei Toupa na Pathian uh ka hi ngala, ka thupiakte pomin na zui ding uh ahi. Kei Toupa na Pathian, kei Toupa nou hon hihsiangthoupa ka hi. A nu hiam a pa hiam hamsiat khum peuhmah hihlup ngeingei ding ahi. A nu hiam a pa hiam hamsiat khum ahi a, a tunga a sisan moh a khu ding. Mi zi angkawm, a inveng zi angkawm zaw, a angkawmpa leh a angkawmnu a nih ua hihlup ngeingei ding ahi. A pa zi kithuahpihin a pa vuaktanna lem ahi a, hihlup tuaktuak ding ahi. A sisan moh a tung uah a om ding hi. Min a mounu a kithuahpih leh hihlup tuaktuak ding ahi. Tatsiatna tungtuan hih ahi ua, a sisan moh a tung uah a om ding hi. Min numei a kithuahpih banga pasal a kithuahpih leh thil kihhuai mahmah hih tuak ahi ua, hihlup ngeingei ding ahi. A sisan moh a tung uah a om ding hi. Min nuta ziin nei leh gitlouhna ahi. Na lak ua thulimlouhna a omlouhna dingin amah leh nutate meia a hallup ding ahi. Min ganta a kithuahpih leh hihlup ngeingei ding ahi. Ganta leng hihlup ding ahi. Numeiin ganta a va nai a, a kithuahpih sak leh huai numei na hihlup ngeingei ding uh ahi. Ganta leng hihlup ngeingei ding ahi a, a sisan moh a tung uah a om ding hi. Min a sanggamnu, a pa tanu hiam, a nu tanu hiam, a kitenpih a, a vuaktanna a muh a, aman leng a vuaktanna a muh leh thil gilou a hih ahi a, a mite mitmuh a sat khiak ding ahi uh. A sanggamnu vuaktanna lem ahi a, a tatlekna moh a pu ding hi. Min numei a kha teng si neih a neih lai a, a kithuahpih a, a vuaktanna a lem leh si pawtna lem ahi a, amah leng a si pawtna lem ahi a, a chipihte ua pan a nih ua sat khiak ding ahi. Na nu sanggamnu hiam, na pa sanggamnu hiam, vuaktanna la lem ding ahi kei. A sanggam nai vuaktanna lem ahi a, a gitlouhna moh a pu ding. Min a paneu zi a kithuahpih leh a paneu vuaktanna lem ahi a, a khelh moh uh a pu ding ua, suan leh pak beiin a si ding uh. Min a unaupa zi a kitenpih leh thil nin ahi a, a unaupa vuaktanna lem ahi a, suan leh pak neilouin a om ding uh. Huaiziakin ka thupiak tengteng, ka vaihawm tengteng na pom ding ua, na zui ding uh ahi. Huchiin tenna ding a ka honpina gamin nou a hon lokhe kei ding hi. Na ma ua ka delhkhiaksa namdangte thilhihte na zui ding uh ahi kei. Hiai thil tengteng a hih ua, huaiziakin amau ka kih hi. Himahleh nou kiangah a gam uh nawitui leh khuaizu a luang gam na luah ding uh ka hon pe ding ka chi khinta hi. Kei Toupa na Pathian uh namdangte apan hon hihtuampa ka hi. Huaiziakin sa siang leh sianglou leh vasa siang leh sianglou na khentuam ding ua, sa hiam vasa hiam leia vak thoh chi himhim hiam nou adia sianglou dia ka seh tuamte in na hinna uh na kihhuaisak ding uh ahi kei. kei adingin mi siangthou na hi ding uh ahi. Kei Toupa lah ka siangthou ngala, kei a na hihna ding un namdangte lak apan nou ka hon septuam ta hi. Pasal leng numei leng dawi aisan siam zawl hiam bum siam hiam hihlup ngeingei ding ahi a, suang a denlup ding ahi uh, a sisan moh uh a tung uah a om ding hi, a chi nawn lai hi.